N'en veuillez pas à ma complainte qui m'est venue de l'air du temps, plus vieille que moi de 20 ans. C'est dans ma tête qu'elle teinte. Depuis longtemps, je l'ai reconnue entre maintes. Elle est de quand j'aurai dans l'aile le plomb qui vous aura déplu, de quand vous ne m'aimerez plus, mes amis qui m'êtes fidèles. Quand j'aurai eu ma part de retour d'hirondelle, à vivre demain tout de suite, cela me fait peu d'aujourd'hui, si je m'attarde au bord d'un puits, à boire trop peu et trop vite. Une eau qui fuit, c'est que ma course est bien petite. Je ne sais ce qu'il vous en semble, mais nous aurons touché du doigt la surface des autres fois qui ne nous ont pas vus ensemble. Et sous le toit, c'est toute la maison qui tremble. À vous parler de mon village, j'avais vu la ville à l'envers, une île à tort et à travers, à plus de port et plus de plage. Et l'eau et l'air, et le partage des nuages. En voulant tromper ma fatigue, l'ennui, la peur, la nuit, le froid, j'ai chaussé d'un pied maladroit le soulier vivant de la gigue. Ce pas de quoi, ce pas c'est d'armes, aussi d'intrigue. J'ai remarqué que l'or en poudre, l'argent, le fer, le plomb surtout, faisait toujours les mêmes trous dans les hommes longs à recoudre. Toujours debout, le héros attire la foudre. Je veux faire aussi révérence en l'an 1920 qui vient à celles dont je me souviens et qui me sont mes espérances. Mon quotidien et ma parole et mon silence. Souvenez-vous que je me nomme en essayant de vous nommer, qu'il me fut doux de vous aimer entre le serpent et la pomme. Mes yeux fermés regarderont naître des hommes.